Мэҥэ Хаҥалас оройуонун үрдүнэн 67 сылларга үлэни, үлэ бастыҥнарын агитациялыыр сайдыы биригээдэ сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлээн-хамсаан ааспыта. Бүгүн биһиэхэ сайдыы агит-биригээдэ сүрүн састааба ыалдьыттыы олорор. Кинилэр бастыҥ үлэлээх буолан саха телевидениетин устуудьуйатыгар биэһин сыл аннараа өртүгэр эфиргэ кыттыыны ылбыттар. Ол иһин оччолорго курдук бүгүн биригээдэ сүрүн чилиэттэрэ бу устуудьуйаҕа мустан ааспыт сыллары ахтан-санаан аастылар. Агит бригадалар хаамылын туһунан информация оҥорбутум. Бу Светлана Ильина диэн дииктэр олорор миин кытта. Онтон ити концерга буоллаан мин бу Валерий Ноевтыын. Валерий Ноев билигин республика барыта билэр. Кинилиин бу ырыа толорбут хаалыскам баар. Эфир кэнниттэн оҥоһуллубут хаартыска телевидение үбүлүөйдээх сылыгар көстөн, история буолан архыыпка киллэрилиннэ. Оччотооҕу саһарбыт хаартыскаларга көрдөөх, нардаах 18-таах сүүрбэччэлээх эдэркээн устудьуон оҕолор сайыҥҥы үлэлэрин кэмигэр отчуттарга ходуһаҕа, фермаларга ыам быыһыгар, ЗИЛ массыына, автобус таһыгар ырыа-үҥкүү кэһиилээх кэнсиэр көрдөрө, үлэ дьонун сэргэхситэн, күүстэригэр күүс эбэн, саҥа кыайыыларга кынаттыыр түгэннэрэ боростуой фотопленкаҕа түһэриллэн үйэтиллибиттэр. Өйбүтүгэр хатанан хаалбыт айаммыт буолар бу Чыамайыкыга. Биһиги Мэҥэ Хаҥаласпыт саамай уһук оройуон этэ. Уһук оройуонун нэһилиэгэ. Онно Чыамайыкыга баран иһэммит тиэлигин ааһан баран массыынабыт алдьанан хаалан бадараан алдьанан хаалан сатыы хаампыппыт. Онно сатыы хаамаммыт хааман истэхпитинэ аан бастаан Үөһэттэн ардах түстэ халлааммыт олох ардаан барда. Онтон аллара бадараан, ону олох диэбэккэбит бары бастаан үчүгэй баҕайытык күргүөмнээхтик айаннаан иһэммит кэнники хайда эрэ ыһыллан, сыгааннар курдук субуллан, байааммытын соһон, дьэ уларса сылдьаммыт тутан бараммыт тиийэммит олох күн тахсыбытын кэннэ Чыамайыкыны буламмыт дьэ онно кэнсиэрдээн үчүгэй баҕайытык үс хонон отчуттары кытта бу түспүт хаартыскабыттар. Агит бригадабыт үлэтэ үчүгэй көрдөрүүлээх буолан республикаҕа бастааммыт, туохха всероссийскай туох агит бригадалар көрүүлэригэр бараммыт Чита куоракка эмиэ лауреат буоламмыт, туохха Ангарскай куоракка туох всесоюзнай көрүүгэ эмиэ агит бригадалар кинилэр бараммыт лауреат буолан кэлбиппит. Оҕурдук оҕолор бары түмсүүлээхтик, иллээхтик, эйэлээхтик үчүгэй баайдык сылдьыбыттара. Сайдыы биригээдэ оҕолоро үйэ аҥарын тухары ахтылҕан гына илдьэ сылдьыбыт өйдөбүллэрин күн бэҕэһээ сылдьыбыт курдук кэпсээн, ыллаан, туойан, сүргэлэр көтөҕүллэн тарҕастылар. Урут сэбиэскэй иитииҥҥи 100% ааспыт оҕолор билигин төһө да чанчыктарыгар үрүҥ баттах кылбайдар, дьон-норуот туһугар сүрэхтэрэ билигин даҕаны аһаҕас. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай.